Shalom, teman-teman! Jadi, pada hari ini kita masih diberikan kesempatan untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Meskipun ibadah kita jarak jauh, tapi tidak mengurangi sukacita kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Jadi, kami undang teman-teman yang berada di rumah juga bangkit berdiri karena kita mau naikkan pujian kita untuk Tuhan. Mari sama-sama kita bertepuk tangan untuk Tuhan kita. Sama-sama kita katakan, Bersyukurlah kepada-Nya, bawalah pujian bagi-Nya. Karena Dia siapa? Karena Dia Raja, oh, Dia yang perkasa. Katakan, Tuhanlah kekuatanku. Tuhanlah kekuatanku, batu dan keselamatanku, Dia penolongku, Dia beri. Mari sama-sama kita angkat tangan kita, kita mau katakan. Yang berjaya, seluruh semesta sujud menyembah. Sama-sama kita mau agungkan Tuhan kita. Agunglah kebangkitan-Mu, mujizat telah terjadi. Junjung kasih anugerah-Mu, bertakhta teguh dan mulia. Masyhurlah perbuatan-Mu, Kau penyelamat hidupku. Kasih-Mu tiada tara, bertakhta Kau Tuhan Rajaku. Mari sama-sama kita bertepuk tangan selagi musik memuji nama Tuhan. Sekali lagi kita mau angkat pujian kita, katakan, "Bersyukurlah kepada-Nya." Bersyukurlah kepada-Nya, bawalah pujian bagi Dia, karena Dia Raja, oh, Dia yang berkuasa. Katakan, "Tuhanlah kekuatanku." Tuhanlah kekuatanku, mazmur dan keselamatanku, Dia penolongku yang beri. Sama-sama kita angkat tangan kita dan katakan, Yang berjaya, seluruh semesta sujud menyembah. Agunglah kebangkitan-Mu, mujizat telah terjadi. Junjung kasih anugerah-Mu, kekal teguh dan mulia. Masyhurlah perbuatan-Mu, Kau penyelamat hidupku. Kasih-Mu tiada tara, bertakhta Kau Tuhan Raja. Katakan, "Bertakhta Kau Tuhan Rajaku." Bertakhta Kau Tuhan Rajaku. Beri kemuliaan untuk Tuhan kita. Teman-teman boleh duduk kembali. Sebelum kita mulai ibadah kita, mari kita satukan hati kita. Kita mau berdoa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan Yesus. Jika pada saat ini ya Tuhan, kami masih diberikan kesempatan untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bukan karena hebat kami ya Tuhan, bukan karena kekuatan kami, tapi semua karena kasih karunia Tuhan. Ya Tuhan, kami memulai ibadah PA kami ya Tuhan, meskipun ibadah PA kami tidak seperti biasanya ya Tuhan. Tapi kami yakin ya Tuhan, dengan ketulusan hati kami, Tuhan hadir di tengah-tengah kami ya Tuhan. Engkau berkati ibadah PA online kami ini ya Tuhan. Kiranya Roh Kudus Tuhan hadir di hati kami ya Tuhan. Kiranya Roh Kudus Tuhan berkati kami ya Tuhan, sehingga PA kami ini berjalan dengan lancar. Ajar kami juga ya Tuhan untuk menjaga kekudusan kami ya Tuhan, menjaga kekudusan ibadah online kami ini ya Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Sebelum kita masuk firman Tuhan, kita mau angkat lagu penyembahan kita, kita mau katakan, "Tak terbatas kuasa Tuhan." kasih dan setia Tuhan. Kasih dan setiamu tak pernah layu di hidup. Sekali kita mau angkat penyembahan ini, kita mau katakan semusim berlalu. Semusim berlalu, namun Kau selalu pelihara. Kasih dan setia Tuhan. Kasih dan setiamu tak pernah layu di hidup. Mari sama-sama kita katakan, lebih luas dari samudra. Lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu, Bapa, takkan habis di hidup. Bahkan lebih tinggi daripada cakrawala. Lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu, sungguh ku bersyukur. Musim muji Tuhan. Benar ya Tuhan, semusim berlalu dalam hidup kami, tapi kasih Tuhan, tapi penyertaan Tuhan tidak pernah berubah. Dalam kondisi seperti ini ya Tuhan, dalam kondisi COVID-19, kami mau tetap puji Tuhan, kami mau tetap menyembah Tuhan. Kami mau serahkan semua sama Tuhan, dan kami mau percaya Tuhan sudah mendengar doa-doa kami ya Tuhan. Dan tepat pada waktunya semua akan sirna ya Tuhan, semua akan kembali seperti biasa. Kami mau sembah Tuhan seperti biasanya ya Tuhan, kami mau bertemu dengan teman-teman kami. Kiranya Tuhan mengurapi setiap kami ya Tuhan, kiranya Tuhan memulihkan negara kami, bahkan dunia ini ya Tuhan. Kami mau angkat penyembahan kami ya Tuhan. Mari teman-teman yang di rumah, kita mau ulangi penyembahan kita. Kita mau katakan semusim berlalu. Semusim berlalu, namun Kau selalu peliharaku. Katakan kasih dan setia Tuhan. Kasih dan setiamu tak pernah layu di hidup. Sama-sama kita katakan, lebih luas daripada samudra. Lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu, Bapa, takkan habis di hidup. Bahkan lebih tinggi daripada cakrawala. Lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh. Dengan lebih sungguh lagi kita mau angkat penyembahan kita, kita mau katakan lebih luas daripada samudra. Lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu, Bapa, takkan habis di hidupku. Lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami si ringan bas kursi kinirajan Surga, i bas waktu enda pe Tuhan ngataken bujur kami, erkiteken igejapken kami perkeleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan si maler tep-tep wari nandangi kami. Ngataken bujur pe kami bas waktu kentisik enda, enggo berekenNdu kesempaten nandangi anak-anakNdu, guna ngelai Kam i bas mpeseh ibadah PA Permata secara online. Pasu-pasuNdu kami kerina anak-anakNdu Tuhan, si enggo sikap guna megiken kataNdu i bas wari si sendah. AjariNdu kami kerina gelahna kata si terbelas arah anakNdu enda nari. banci itaburken desken benih si ndabuh ku taneh si subur, banci ia turah erbuah pe arah perbahanen kami bas tep-tep wari, janah tergejap pe man keliling kami, Tuhan, bahwa kami enda anak-anak Tuhan. Iendesken kami kebaktian kami ku bas tan Tuhan, gelahna jadi kemulian hanya untuk gelar Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ertoto kami man Tuhan. Amin. Shalom buat teman-teman semua. Shalom buat yang di gereja. Shalom, ya. Pengurus Permata, runggun gereja pe ngarapken teman-teman kerina, teman-teman Permata lit i bas keadaan sehat-sehat. Amin pe bagenda sangana COVID-19, kita masih tetap mengadakan ibadah. Janah ibadah hari ini, kita mau selingi ibadah khotbah kita dengan lagu-lagu pujian kita man Tuhan. Gelahna iarapken lagu-lagu pujian enda banci nambahi pergegeh ku kita kerina. Jadi, sibuka Pustaka Si Badianta, bahanta sendah ibuat i bas 2 Korintus, 2 Korintus 8 ayat 1 seh 15, dengan tema Bayak i bas Keleng Ate. 2 Korintus, ntah pe 2 Korinti 8, ayat 1 seh ayat 15. Ogeken kami jenda nari. Ras-ras kita kerina mbuka Pustaka Si Badianta, teman-teman si rumah. Nina bagenda. Mere alu melumbar. O senina-senina, ate kami gelah ietehndu kai si enggo ibahan Dibata arah lias ateNa, nandangi perpulungen-perpulungen si i Makedoni enda. Perpulungen si enggo iuji alu mesangat, alu kiniseran-kiniseran si inanamina. Tapi keriahenna si simpar dingen kemusilenna si la teralang e erbahanca ia melumbar mere. Tempa-tempa ia bayak. Pang aku ngatakenca maka perpulungen e enggo mere asa ngasupna. Lebih nge pe asa ngasupna alu ukurna ersuruh. Alu meseksek ipendokenna man kami gelah ibereken kesempaten man bana guna ikut muat bagin i bas nampati kalak Kristen si i Judea. Labo terjeng si iarapken kami e saja, si pentingna e me, iendeskenna dirina man Tuhan. Jenari alu peraten Dibata, iendeskenna pe dirina man kami. Ngidah si e maka ipindo kami man Titus gelah ia mulihken ndahi kam guna nerusken dahin keleng ate si enggo ibenakenna e, e maka dungina. Kam sampur kap i bas kai pe, i bas kiniteken, i bas ngerana, i bas pemeteh, i bas ketutusen, i bas kai-kai pe, bage pe i bas keleng atendu nandangi kami. E maka sampur kalah min kam i bas dahin keleng ate enda pe. Si enda kukataken labo selaku perentah, tapi alu ncidahken uga kalak si deban ergiah-giah i bas nampati. Ateku nguji ntah kin kelengndu e tuhu-tuhu tulen. Ietehndu uga liasna Tuhanta Yesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilna baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam. Rikutken pengakapku, guna kiniulinndu dungilah dahin si enggo ibenakenndu tahun nderbih. Kam me si pemenana kal ndahiken dahin e, labo saja ndahikenca, tapi pe ukur ersuruh ndahiken dahin e i bas kam me si pemenana turah. Genduari teruskenlah dingen dungi dahin e, ergiah-giahlah ukurndu ndungisa, bagi ergiah-giah nai ukurndu menakenca. Dahikenlah e rikutken kai si lit i bas kam genduari. Adi litlah ukur ersuruh guna mere, maka ialoken Dibata me pemere e erpalasken kai si lit i bas kita, labo erpalasken kai si la lit i bas kita. Labo ateku mpenahan kalak si deban alu nambahi babanndu, tapi gelah ola situalen kelebihen si lit i bas kam genduari, ras kekurangen si lit i bas kalak e genduari. Kune denggo kelebihen ka kalak e, ia ka denggo ncukupi kekurangenndu. Alu bage lanai situalen. Bagi si lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mbue ipepulungna, la ia kelebihen, janah kalak si sitik ipepulungna, la ia kekurangen." Terjeng jenda. Sekali lagi sapa kami man kita kerina. Shalom. Ya, terpuji gelar Tuhan. Kita masih bisa ibadah online. Sitatapen denga kita ras piga-piga teman-teman pengurus. Mungkin kam teman-teman si rumah banci kita sitatapen secara online. Temata sekalenda bayak i bas keleng ate. Mungkin adi isungkun kita kerina, ise kam si la merhat bayak ningen, pasti merhat bayak kerina. Bayak, bayakna bayak apa sekarang me bage? Bayak kekelengen, iya. Bayak si ngkelengisa atau bayak secara materi, kan gitu. Kita pilih mana? Kalau misalnya disuruh kam pilih bayak secara materi atau bayak secara kekelengen, mungkin nggak sedikit juga yang memilih, ya, bayak secara materi. Perban apa-apa butuh duit, me bage. Nah, tapi i jenda Rasul Paulus mengajak bangsa Korinti, maka ia nuduhken, "Kam liat min perpulungen Makedonia enda, dia mesera pe ia, musil pe ia secara ekonomi, nah, musil pe ia secara ekonomi, tapi banci ia melumbar mere." Nah, ini kan susahnya kan. Ada istilah nina pernah kubegi, kita itu kalau dibilang sudah memberi, kalau kita melepaskannya itu dengan berat hati, nina. Jadi, kalak enda ndai pe mungkin udah memberi ya, di menurutku kategoriken. Karena musil nge ia secara ekonomi, tapi dia berani memberi apai si kalak si kesusahan nari gitu. Jadi, bas ia kin pe ndai kurang, tapi beluh ia membagisa bage biar temanku juga dapat. Nah, em maksud Rasul Paulus nurikenca man perpulungen Korinti, kam liat itu perpulungen Makedonia. Kam, perpulungen Korinti, kam udah bayak secara materi, nggo ka kam pintar, i bas kerina kam bayak. Tapi kam belum bisa melakukan itu, nina. Jadi, enda secara halus Rasul Paulus mengajak, "Yoklah, kam kan sudah cukup nih, udah mapan. Boleh juga kam ikut bantu kita nampati perpulungen Judea," nina ndai. Jadi, lit si banci sibaca untuk mere enda i bas Kuan-kuanen ntah pe Amsal. Kuan-kuanen 28 ayat 27, nina bagenda, "Kalak si nggit mere man kalak musil, la banci kurang i bas ia. Kalak si ipitpitkenna matana nandangi keperlun kalak musil, isumpahi me." Nah, itu Pustaka Si Badia sendiri ngatakenca. Jadi adi ngerana kita ngataken mere, memberi, mungkin ngomongnya aja yang gampang, me bage. Tapi pas ngelakukannya, "Ih, aku pe lit denga cicilenku, aku pe mbue denga tanggung jawabku," pasti seperti itu juga jawaban kita. Nah, tapi i bas wari si sendah, PA-ta wari si sendah, Permata Moderamen ngajak kita kerina Permata, gimana kita bisa peduli kepada orang lain yang mungkin jauh lebih, secara ekonomi jauh di bawah kita. Oke. Jadi, kebanyakan kita memang, aku pe lebe pribadi contohna, masih kita mementingkan kita lebe gitu. Saya dulu. Ya, saya pengen memapankan diri, beli ini, beli itu, tanggung jawab ini, tanggung jawab itu. Nah, mbue denga untuk diri kita sendiri. Jadi, i bas wari si sendah, kita belajar gimana memberi, gimana berbagi, meskipun yang di kita itu terbatas. Ya, jadi, ngomong-ngomong tentang memberi ini, rende kita lebe. Kitab Ende-enden 420. Kitab Ende-enden 420. Kitab Ende-enden 420 enda luar biasa. Nina, asa gegehndu asa bereken, kayak gitu. Jadi, nggak ada pemaksaan, "Ih, kam mbue senndu mbue bereken," nggak ada pemaksaan. Asa gegehndu ras kengasupen, ini bage. Kitab Ende-endenta, sama-sama kita buka 420. Gimana kita belajar memberi? 420 kita endeken ayat 1 saja. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kinibiten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Ya, jadi, sibuka ka sitik Alkitabta i bas Matius 6 ayat 3 sampai 4. Matius 6 ayat 3 sampai 4, kubacaken ka ulihi man kita. Jadi kita hari ini punya banyak oleh-oleh. Yang pertama tadi, Kuan-kuanen 28 ayat 7, guna gimana kita belajar memberi kepada orang musil. Nah, yang sekarang kita mau baca Matius 6 ayat 3 sampai 4 itu katanya gimana? Yuk, sama-sama ya. Ras-ras kita ngogesa. Tapi adi mere kam man kalak musil, bahanlah temanndu meriah pe la meteh. Labo perlu igejek-gejekken i bas kam mere e. Alu bage, Bapandu si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Nah, ini luar biasa. Mungkin kita sering ketemu sama orang, "Ih, aku enggo bagenda kuban, aku enggo bagenda kuban, aku bagah ka enggo kuban, enda ka enggo kubereken, kujah ka enggo kubereken," semacam itu. Tapi ternyata Tuhan Yesus bilang itu di Matius 6, "Kalau kam ngasih, jangan, teman baikndu pun jangan tahu." Nah, teman baik, berarti kalau misalnya dia sudah menikah, kalau bisa istrinya pun jangan tahu, memang bage kita berbuat baik. Nah, teman baik kita, sahabat dekat kita sendiri pun, adi banci ola tehna. Kayak gitu. Secara, kalau kita sekolah minggu dulu, ingat ya, kalau mau memberikan persembahan, lipat ditutup tangan kanannya rapat-rapat. Jangan sampai tangan kiri lihat. Me bage nina guru sekolah mingguta mbarenda, me bage. Jadi, kalau kita memberi, jangan ada orang yang tahu. Nah, itu pelajaran tentang memberi. Kita ada dua hari ini. Dan selanjutnya kita bahas berkaitan dengan sambungan tema kita, yaitu gimana kinerja GBKP terkait diakonia, khususna Komisi HIV AIDS ras NAPJA. Nah, sieteh maka Tanah Karo khususna benar-benar didongkrak kali, apa, benar-benar kerja keras diakonianta erdahin kerna HIV AIDS, erdahin kerna NAPJA. Nah, karena penyebaran-penyebaran ini benar-benar, waduh, luar biasa di sana. Jadi, di metode kita pun seharusnya ini di PA kita, kita ada mengadakan aksi 5.000. Jadi, mungkin nanti diaturkan sama pengurus gimana prosesnya, tapi adi mberat siakap denga, erkiteken bagenda ka pengaruh virus COVID-19, kita pe banci ka lit terkendala bas dahinta ras si deban-si debanna. Jadi, enda mungkin nanti kebijakan arah pengurus nari uga nina keputusanna. Nah, iterusken kami, jadi, berbicara tentang COVID-19, iteh kami nge piga-piga teman-temanta i langa seh pe kontrakna, udah finishkan kontrakna, gelah enggo tidak menjadi tanggungan perusahaan lagi. Ada yang di-PHK, ada yang kinerjanya cuma 50%. Dari dalam sebulan mungkin cuma bekerja 3 sampai 5 hari aja. Jadi, man kam pe teman-teman kami kerina si kena efek negatifna enda, tetap kam semangat. Mberat nge tuhu idanamindu. Tapi pengurus bage pe runggun gereja sangat terbuka lebar, adi kin benar-benar enggo latih iakapndu, ngerana saja kam man pengurus. Mungkin pengurus pe banci iteruskenna ku runggun, apa yang bisa dilakukan runggun untukndu, gitu. Jadi, ulah kam mbiar, ulah kam sinik, kita keluarga di sini, apalagi kita permata-permata yang kebanyakan merantau ku Batam enda. Jadi, kita me jenda sesama keluarga, kita me jenda ras-ras keluarga. Adi kin kena kam, ula latih ukurndu, ras-ras kita menghadapisa. Jadi, lagu berikutnya yang mau kita nyanyikan, Walau Seribu Rebah di Sisiku nina. Jadi, uga kin pe beratna kari si dalami e, Tuhan tetap ada bersama kita. Ula kam mbiar, ula aru atendu, ula bene ukurndu, sebab ogeken kami bas Masmur 91 ayat 7 nina, "Aminna pe lit 1000 kalak mate i deherndu, ntah 10.000 kalak i sekelewetndu, tapi kam labo kena kai pe." Kenapa bisa kayak gitu? Karena Tuhan peduli sama kita, samandu, samaku. Tuhan sayang samandu, Tuhan sayang samaku. Nggak akan pernah Tuhan biarkan anak-anaknya ditinggalkan sendiri. Nah, begitu kam mengalami kesusahan, ada kawan-kawan yang lain yang mungkin istilah gereja kita yang sering mengucapkan, si megegeh nampati si kurang megegeh. Ula kam mbiar, jangan kam berkecil hati ketika kam sekarang lagi di posisi kurang megegeh iakapndu. Jadi, teman-temanku kerina, i bas masa-masa sulit kapndu pe bagenda, kita masih punya keluarga di Permata ini. Kita sama-sama keluarga di sini semua. Jadi, sama-sama kita nyanyikan Walau Seribu Rebah, ini lagu untuk memperkuatkan kita semuanya. Tiada pernah kuragukan kasih setia-Mu, ya Tuhan. Setiap waktu dalam hidupku, tak pernah Kau tinggalkan. Meski langit tampak suram, awan gelap pun menghadang, hadapi badai, lewati gelombang, tak pernah Kau tinggalkan diriku. Walau seribu rebah, walau seribu rebah di sisiku, Kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan kugoyah, sebab Yesus sertaku. Walau seribu rebah, walau seribu rebah di sisiku, Kau tetaplah Allah penolongku. 10.000, walau 10.000 rebah di kananku, takkan kugoyah, sebab Yesus sertaku. Takkan kugoyah, takkan kugoyah, sebab Yesus, takkan kugoyah, takkan kugoyah, sebab Yesus sertaku. Kita bersatu dalam doa. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Tek kami, uga buena pe si mate i sekeliling kami, Tuhan sudah duluan berjanji, anak-anak Tuhan pasti Tuhan jaga. Sampatindu kami kerina, Tuhan. Terkhusus kami ertoto nandangi teman-teman kami kena efek negatif corona enda. Mekuah atendu i bas ia, encari pe atena la banci, Tuhan. Pegegehindu ia kerina, Tuhan yang meneguhkan hatina, gelahna arah tantangan si Tuhan izinkan melewati ia, banci ia megegeh, la bene ukurna, Tuhan, la bene pengarapenna nandangi Tuhan. Pasu-pasundu kerina anak-anakndu, Tuhan. Amin pe mbue si bosan, harus kuliah rumah nari, harus erdahin rumah nari, mbue tantangen si idalamina i rumah nari. Tuhan si mereken kesabaren, Tuhan si ngajari ia kerina maka enda pagi akan berakhir dengan baik. Tuhan, ngataken bujur kami ibadah kami banci erdalan alu mehuli. KataNdu si enggo isuankenndu, Tuhan, banci turah erbuah i bas kegeluhen kami. Ngataken bujur kami ku Tuhan, reh kami ku Kam erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Ya, terima kasih buat abang diaken kami yang sudah menyampaikan firman. Selanjutnya, untuk merespon firman Tuhan, mari kita menyanyikan lagu Man Bandu Yesus Tuhanku. Man Bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku, geluh si keleng-kelengen, nggit si sampat-sampaten. Erbuah kata nisuan bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan bas kita. Pilih lagu enda dari awal kita katakan, "Man Bandu Yesus Tuhanku." Man Bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku, geluh si keleng-kelengen, nggit si sampat-sampaten. Erbuah kata nisuan bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan bas kita anak Tuhan. Tiba saatnya kita mengumpulkan persembahan kita. Sembari mengumpulkan persembahan, kita bernyanyi Isuruh Dibata si Keleng-kelengen. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man banenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas tanam pati, em ate mekuah, ngusip Tuhan Yesus, enggo kap nampati. Meriah ukurta, adi teman pulah, masap kebiaren, cedat ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Sebelum kita masuk ke doa persembahan dan doa syafaat, kita mau angkat lagu penyembahan kita, kita mau katakan, Tuhan mengerti. Mari sama-sama kita persiapkan hati kita. Kita mau katakan, kadang kita merasa tak ada jalan terbuka. Katakan, tak ada lagi waktu. Tak pernah berdusta. Tuhan tak pernah berdusta. Dia selalu pegang janjinya. Bagi orang percaya, mujizat nyata. Mari sama-sama katakan, Dia mengerti. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang kita alami. Katakan, Dia mengerti. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang sedang terjadi. Katakan, namun satu yang Dia minta. Namun satu yang Dia minta, agar kita percaya sampai mujizat menjadi nyata. Mari sipersada ka mulihi ukurta ras kita ertoto i bas doa syafaat bage pe ras doa penutupta sekalenda. Ertoto kita. Bujur Tuhan, rangkaian ibadah kami banci enggo seh i bas penghujungna. Enda pe tek kami kerinana erdalan alu mehuli arah pemenana nari. Enda kerina karena pasu-pasu Tuhan. Janah pe Tuhan, ertoto kami khusus nandangi kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas ibadah kami wari si sendah. Pemusik, singer, WL, multimedia, kameramen, kerina anak-anakNdu pengurus pe si ikut muat bagin untuk ibadah kami PA Permata wari si sendah. Enda pe ngataken bujur kami man bana i bas kerina pelayanen si iberekenna. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu enda, Tuhan. I bas kerina pelayanen si ilakokenna tiap-tiap wari i bas kegeluhenna, Tuhan si ras mulih man ia kerinana, Tuhan si masu-masusa, maka pelayanen-pelayanen si ilakokenna i bas waktu enda banci kerinana, Tuhan, jadi kemulian man gelar Tuhan. Ertoto kami kerina, Tuhan, khusus nandangi kerina anak-anakNdu Permata, i ja pe ia ringan, kai pe kegiatan si ilakokenna gundari. Tuhan si masu-masu kerina teman-teman kami Permata. BerekenNdu kesehaten man ia kerina, Tuhan. Tuhan si njagai ia kerina gelahna arah kegeluhenna pe, Tuhan, banci jadi kemulian man gelar Tuhan. Janah pe, Tuhan, ertoto kami nandangi teman-teman kami si terkendala i bas pendahinna kerna COVID-19 enda. Pasu-pasuNdu ia kerinana, si mereken ketabahen kesabaren man ia kerina. Man kerina orang tua kami, Tuhan, si ndauh arah kami, bage pe ras si ndeher arah kami. Pasu-pasuNdu orang tua kami, berekenNdu kesehaten man ia kerina, Tuhan. Gelahna orang tua kami enda pe, Tuhan, banci ibanggaken kami bas sada wari paksa pagi, janah pe bas kegeluhenna pe malem atena, Tuhan. Ertoto kami terus nandangi kerina anakNdu pengurus Permata, Tuhan si masu-masu ia kerina, berekenNdu kiniersadan arih gelahna i bas pelayanan si ilakokenna, Tuhan, banci ersada arihna mbuat visi si mehuli nandangi Permata kami. Janah pe ertoto kami man kerina pendeta kami, BPMR, kerina serayan-serayan Tuhan, kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas pelayanan-pelayanan Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina, bereken gegeh man ia, bereken kiniersadan arih man kerina anak-anakNdu enda, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu sepengodak sepengole i bas pelayanan kami kerinana, janah pe i bas pelayanan kami enda hanya gelar Tuhan si ipermuliaken. Ertoto kami khusus man tenaga medis, dokter, perawat, si menangani langsung nandangi kerina anak-anakNdu si kena positif COVID-19 enda. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu enda, Tuhan. Tuhu-tuhu ia pe mberat iakapna, la banci mulih ku rumah maun-maun. Erkiteken biarna ia, keluargana si rumah pe terkena COVID-19. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu enda, Tuhan. BerekenNdu kepentaren man ia kerina, berekenNdu kesehaten, bage pe man keluarga si tadingkenna i rumah pe Tuhan si masu-masusa, gelah ia pe tetap erpengarapen man Tuhan. Ertoto pe kami nandangi kerina dokter, bage pe si menganalisis virus COVID-19 enda. Pasu-pasuNdu kepentaren si rehna arah Tuhan nari, si ndemi ia kerina maka idatna antivirus COVID-19 enda, Tuhan. Maka COVID-19 enda pe lekas lepas erleka i bas doni enda nari. Ertoto pe kami nandangi pemerintahan kami, arah tertinggi nari, presiden, wakil presiden, kerina pembantuna, para menteri, kepala badan kerinana, Tuhan. seh ku gubernur kami, wali kota kami, RT RW kami, Tuhan, si masu-masu ia kerina. Lah ia pe, Tuhan, sepengodak sepengole i bas mereken pelayanenna i bas pemerintahan enda, guna mbabai kerina bangsa Indonesia enda, jah jagai bangsa Indonesia enda i bas virus COVID-19 nari. Janah kerina usaha-usaha si enggo ilakokenna i bas menghindari COVID-19 enda pe, Tuhan, si masu-masusa. Terus kami ertoto, Tuhan, nandangi kerina bapa-bapa gereja kami, pendeta-pendeta kami, GBKP seluruh Indonesia enda i ja pe ia ringan kerina. Tuhan tetap si mereken ukur ersada man ia kerinana, gelah arah pelayanenna pe, Tuhan, banci jadi kemulian man gelar Tuhan. Terus kami ertoto nandangi anak-anakNdu kerina si la isebutken kami gelarna, ntah kai gia kesusahenna i bas paksa gundari, Tuhan. Tuhan si masu-masu ia, kerina program-program anak-anakNdu Permata, bage pe runggun pasu-pasun kerinana, Tuhan. Gelahna arah COVID-19 enda pe banci kami anak-anakNdu tetap melayani Kam i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, alemindu kami kerina arah kesalahen kami. Terkadang la iarap kami, ibahan kami kesalahen arah perbahanen kami, pengerana kami, perukuren kami, alemindu kami, Tuhan. Maka arah kegeluhen kami, arah pengerana kami teridah maka kami enda anak-anak Tuhan. Bujur Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu, idungi kami kebaktian kami enda, endesken kami pertoton kami ku bas tanNdu erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kita ertoto, doa Bapa kami ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bai Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Kebaktianta enggo dung. Shalom. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Bujur. Shalom, teman-teman Permata. Shalom. Yang di rumah harus lebih semangat. Shalom yang di rumah. Shalom. Yes, mantap, terpuji gelar Tuhan. Tadi ibadah PA online kita sudah berjalan dengan baik, yang dilayani oleh MC dan pembicara yang luar biasa, memang ya. Tepuk tangan dulu buat kakak MC dan abang diaken kita yang luar biasa. Tuhan si masu-masu, memang ya. Sekarang lebih semangat kita, yuk. Kami undang semua teman-teman untuk semua bangkit berdiri yang di rumah. Mari sipuji Tuhan, mari sorak puji Tuhan. Boleh yang di rumah juga sama-sama kita bertepuk tangan. Mari sorak puji Tuhan, endesken meriah. O surga doni ersurak. Mari senyum kita kerina. Mari puji Dia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia.